Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas anapauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ado kanumot dagsaksakit nga ubing dito'y purok tayo. Masapol amayuman ko makadagiti masaknan da ito'y. Mangibaunak kadagiti mapan mangipakam mo di health center. Nabayag basitan nga awan ti imay dito'y kadagiti aggapoy di health center. Hangga po siguro, tadayo dito'y. Umuna pa'y dagiti as-asidag. Basta agbaliw ti klima, agraira ti agduduma asaksakit. Sana bale, mangibaunak kadagiti mapan mangiyuman kadagiti masaknan. Kaano nga ta umay dito'y a health worker? Urayan tayo asumangpat dagiti imbaon ni Kokoy, amang ipakaam mo kadagiti masaknan. Nakita ka na pa ni Ivory nga anak mo iji pag-uumungan dagiti tattao no adda maangay nga aktibidad dito'y lugar tayo. Amo na ngamin nga umadani nga adda umay mang taming kadagiti masakit. Isuan na pan siguro nagdalos. Nasingpot ni Ivory nga anak mo. Adu pa'y ti mangraem iti kinapintas na. Maay-ayo akmat iti kinapintas ti anak ko. Natulnong pa'y no adda ibagami kan ko ana. Ado ti agrayo ken kuana. Kat adda ka din sinungbatan na. Awan pa'y matimbagbagan na. Naemakan na singpot abalasang. Kaano ka diti may dagiti mangagas diti purok tayo, ama? Intun bigat ka no. Da kayo iti inam timang sango kadakwada. Adda ka din napatag-apapanan nyo, ama? Mayra na nga may tigayam ko a negosyante, ani Conrad. Agatang kadagiti produkto dito lugar tayo. Kasta ka di, ama? Adamat ket din ni nana siya. Naayat at tumulong no da umay diti purok tayo. Idaulwam dagiti babae amang sangaili, kadagiti umay amang ngagas. Kada kami matimakamo iti umay aggatang, kadagiti produkto. Nadlaw ko ano umay ti agatang kadagiti produkto tayo. Saan ka amaragsakan, anak? Ha? Kwa ina. Saan mat? No makita ti amam adi mo sa nga ilyan ti gayim na. Sigurado ang makapungtot. Sang-sanga ilyak mat no umay dito'y balay, ina. Iso lang tinaanos nga umay gumatgatang kadagiti produkto tayo. Iso asaan akayat ti amam agumura jay tao. Maawata, no apay anapatag ka ni ama ni Sir Conrad, ina. Nasayaat. Awan ngamin ti makaanos asumang at dito lugar tayo nga umay aggatang. Adong hagpaiso ti produkto dito'y tanalawa at tanap. Ngam, aglasat pa iti na nga to abantay, no mapan ilako. No kaano arugyan dati kun ada kalsada nga agturong dito. Ijay purok tapaw at tribo ni Pangulo Kukoy ti papanan tayo ita. Ado ka no ti masakit ijay. Kapilitan na mangikuyog ta kadagiti agawit kadagiti agas nga ited kadagiti masakit ijay, ma'am. Wen nga rod, narigat mo't ngamin no isuda ti sumalog amangimet kadagiti masakit na. Isu ada tayo lang ti dumanon ija ayanda. Kaasimat dagiti taga purok tapaw. Ado pa'y mati residente ijay. Kay kayat dati agnad ijay. Tanalawa ti mamulaan da ijay. Nadamag pa'y ti daga. Pasaray numapanta ijay. Ado ti ited da kadata produkto da. Imbaglakit din Tano ibaon ti Pangulo daan ni Kukoy dagiti lalaki amang isalog. Mayat damat. Naimbag ta na kaumay kamanan gayam. Kat anya ngay a produkto ti kayat mo agatangan, taiso ti paisaganak. Nagitag dudum a prutas gayam. Tiklis ti pangikargaan na, tapno sana matadal. Adamat ki di nakasagana at tiklis a pangikargaan da. Bilinam nga ruran dagiti lalaki. Da mapanday baga karagiti addaan iti mulang agburas daan. Un gayam, itamat lang. Iyibda amin dito arubayan. Mamaminsan da nga ibunag nga isalog. Agora talang dito yan agayam.
Ariglado gayam. Agpairwarak iti arak apag sangwanta. Awan samot ita tinapintas sa balasang mo, gayam. Kuha gayam. Tumultulong kadagiti nurse kan doktor, ang mga asikaso kadagiti masakit. Imbaga, tas sana makaran karagiti masakit. Saan mat siguro? Apay nga dagiti doktor. Kanayon ang masakit ti taminginda. Ngam, saan dapat ang makakaran? Sa bagay, gayam, napintas man ti balasang mo. Asino kumangay ti tumawidan na? No saan na siya nga mana? Sakbay gayam, masumalog kami. Alrighted ko ken ka. Sagutan kay ti sing-sing abalitok. Balitok ko nam. Ay na, agyaman ak no sagutan nak iti balitok, gayam. Masakit ka di amin dagiti ubing nga inyagyo dito, eh? One nurse, mas daaw kami, no apay ang nagadun ti agurigor nga ubing. Kaadwan na, kat maikawa da no agbaliw ti klima. Wan sang agpayso nurse, sigud nga min anapudot. Ita, permi manan alamin na. Kasta ti kaadwan na ama pasamak. Ado ti maikawa nga ubing. Nang runa no nakapoy ti resestansya ti bagida. Iso ka di nga ado ti inwaras yo a vitamins, nurse? Wen, balasang ko. Makatulong ti vitamins kadakwada. Napintas ka na singpat dya anak ti Pangulo da dito ya tribo Wen nga rod, kanayon nga umay tumulong no umay tayo dito eh. Apay nga tadi da pagadalan ni Jay syudad. Daytamat ti babalawak iti Pangulo da dito eh. Ipagarup da siguro ano mapan ti anak da ijay syudad kat maisagmak. Ba nag-asan ang mabalin abyangan ta Pangulo kat nga rod. Dinamag ko na minsan dayta iti Pangulo da kat kasta ti imbagana. Di na kaya ta maisagmak ti anak na ijay syudad. Dayta ti kapanunutan dagiti daduma nga agnaed iti adayo iti syudad. Overprotective da. Ngem ti masakbayan mat ti anak da ti di na mapanunot. May mayat kumamat lang no makaadal da. Wena, ngem di da ngamin kayat amaya dayo ti anak da. Tama isagmak da kano. At dapim mo sa akabagyan di takabangibang apurok. Mapan kami itinam. Agbati ka, tawan man kita kadagiti dingwan tayo. Matungpal, ama. Mabayag kayo kadi ijay, ama? Sumagmamanulang matngal daw. Hawun gayam. Amangan no umay manan, tigayam ko abayir dagiti produkto tayo. Sapay ko matanda kayon ton inton umay tigayam yo, ama. Ket no bilang awan kami pay. Bilinam dagiti para buras, no anya tigatangan na. Inta nga rudan ta ang mga no agtudo. Nagalispay mo nga rud ti dalan no agtudo. Wen, tibilin ko ay buri. Dagiti dingwan. Kan no may tigayam ko. Sangailyam. Oray saan mo abilinan ti anak ta. Amuna, dar aramidan na. Napanan ka din ni gayam kokoy. Napanday ti kabangibang apurok, sir. Saan da ka diya sumangpatita? Saan, sir? Ngam binilin kong dagiti lalaki nga agburas iti produkto agatangan nyo. Nagsaya at agundaway. Karaga ti panyok iti pangpaturog, tay paangot ko kinkwana. Sigurado ang makaturog. Sir, inakpay di kusina. Agluto akpay. Sana bale, tada umay akadwayo amang kita kadagiti isang putto dagiti napan nagburas. Sige lang. Umayak to uminom dita kusina no mawawak. Sige, sir. Panawan kayo, pay. Nagado ti tao dito eh. Awan mo't pagyanan ti tao, iti unag. Ano santa pa iti agyan dito'y ruwar. Sumublatan to no adda rumwar. Anya ngay nga ron. Agtugaw tapay iti ayan ti dakkel akayo, tanalinlinong. At damot kawayan atugawan dito'y apagtugawan. Ay, kita man latibyagan niya. Saan na mapagpakadaan?
Ubing pa'y deta kasinsin mo. Ngam mo namot anang ipulang itibulod na abiyag. Awan innubingan, nubiyag ti pagsasaritaan. Nudumtang ti kedeng ti may sa tao. Awan maaramidan ti posisyon, wano kwarta. Pudno dayta. Uray baknang, di na magatang tibiyag na. Adaytan, adan war. Sumublat tamatan, ay unag. Makumikom ni Ivory di kusina. Inayadat ti mapanitayan na. Kat ipaangot ko dito panyok nga adaaga sa pangpaturog. Oh, nakatalikod. Di na namnaman. Nga da ako ni ti malikodan na. Kalaatek nga aputan ti rupa na babayan ti panyok. Ito, aday ta. Manglus do yan, ha? Maturo ka yan, ha? Apay nga inaramid mo kanyak na ito, eh. Gaya mo ni Ama, ngam kasto'y tinaramid mo. Ayop ka! Apay nga indadanas nak. Masapol nga awan makaamoy tinapasamak. No di mo kayat apagaramida kiti saan mo amagustuhan ti amam kan ti inam. Nagdagas ka! Dinadahal mo ti masakbayag. Balagan ka. No ibutak-tak mo tinapasamak. Amin akapurukam agtuok da amin. Kayat mo ngagsagaba na iti kapurukam dito'y purok tapaw. Traidor ka! Makunabay matngaro na gayam na ka ni Ama. Awan may baga ti amam. Taadon tinted ko kenkwan abalitok asagot. Awan bibiyang ko kadagiti amin nga intad mo ka ni Ama. Ulitek, ha? Balaagan ka. Awan pangbagbagaam. Ti inam, ti amam, kan dagiti kapurukam ti agsungpat no agkanta ka. Ni Auntie Sia, at yung tati ibagana. Umayak man. Ada kayo kadi. Aya, ada ka kadi. Umayan, Auntie. Awan nga ni Ina. Ne, apay akas ta ti itsuram. Nagsangsangit ka kadi, Ivory. Ha? Awan da Ina, Auntie. Napanday jay ayanti kasinsin ni Ama anatay. Ay, kasta kadi. Isumot lagayam ang nagsangsangit ka balasang ko. Makipagrik na ak iti napasamak. Agyaman ako unay, Auntie. Malading itan ako na itinapasamak. Lading ito tinapasamak basang. Ngam awatan tayo ti pangadang ti apo. No alaan na ti patpatgan tayo iti biyag. Awan maaramidan tayo. Uwan, Auntie. Manipod na tayo ti kabagyan ti amam. Di ka matenrum-rumwar. Kan kanayon ka maikulkulang. Jakman amo, Ina. Kanayon akpay arurusukan. Agbakwarak pa'y itibigbigan. May sa ti kayat asawan dayta. Di mo ibaga nga aginaw ka. Mabalin akasta, Ina. Anya, kasano nga aginaw ka katawan mo't asawam? Diyak ka mo, Ina. Basta saan ko nga amo. Kasano dayta anak ko? Asino ti ama ti sikog mo? Masapul nga ibagam, no asino ti ama ti sikog mo. Saan ko nga amo, Ama? Awan ti amok. Di mo kadipay ibaga no asino? Ane, Ama. Awan ti amok. Di na ko masaktan. No di mo kayat asaktan ka. Pumanaw ka dito'y balay ko. Diyak kayat amay babain, gapukan ka. Awan basol ko, Ama. Anya nga awan basol mo? Diyak kayat ti may babain, gapukan ka. Isu pumanaw kan. Sa dino ti papanak, Ama. Apay kumadamagan nak. Mapan ka no sa dino ti kayat mo papanan. Di nak ibabain ko nakmanan.
No di mo kayat akabilan ka pa'y. Panaw! Garanggandyang ka! Adda babae ang magmag na itiigit ti kalsada. Madlaw ang agsangsangin. Sardeng akmaron. Ading, apay ang magmag na kalitoy. Adayo pa'y matiti kabalbalayan. Nagapuam ken papanam. Nagapuak ni tatapaw ti bantay, sir. San ko nga mo no sa dino ti papanag? Alya. Agkasapulan ti asawa kiti katulong. Kaya't mo kanit agbali na katulong? Sa dino ka di, sir. Ijay syudad. Umika, tane maringatan kaming agbero kiti katulong. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Sabay ko matapod na anasaya at atao tayo sumurutag. Kaya't mo kanit isumurot kanya kay balay. Kaya't agbalin ka akatulong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, napintas ka nasingpat ni Ivory nga anak ti tribe leader, ani Kokoy. At damat gayam ni Kokoy ani Conrad, amay samot lang ani negosyante, akanayon amapan iti lugar da. Iti may sang aldaw akaawan ni Kokoy, indadanas ni Conrad ni Ivory. Idinadoktalan ni Kokoy nga ginaw ni Ivory. Pinagtalaw na daytoy. Iti panagna ni Ivory iti kalsada, nakita ni Saldi. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Sapay ko matapod no anasaya at atao to'y sumurutak. Kaya't mo kanit isumurot kanya kay balay. Tagbalin ka akatulong. Ha? Kaya't nakakas katulong, sir? No, kaya't mo. Nabayagan ngagsapsapol kami. Ngem awan masapulan mi. Sige, sir. Mayatak. Imbag ta nagsabat ta, napanan ka diti anak mo. Napanaan? Kat no pinanawak ije balay mi. Napanak nang ala iti dengdengek ije ayan timula mi. Nakita nga daimot na abag. Kaslapay agsangsangit. Di mo ka didinamag no papanan na. Medyo adayumot nga min nakitak. Saan nga ta sa balit inakitam? Imposible sa balitin akitak. Nilakit di Ivory dayjay. Apag iso nga min nga agsik ko iji dalan. Mala, inakpay man nga rod. Inakitaan no pudno ati anak ko, tinakitam. Apay nga takay tay iti lugar nga adayo iti kabalbalayan. Nagapuak ijay purok tapaw. Iti rabaw ti bantay. Kaya't mo asawen, anda purok iti tapaw na diabantay. Wan, sir. Pinagtalaw na ti amak. Idinamon na nga agdadagsanak. Abo nga ti panakaidadanas ko. Kaya't mo asawen, agdadagsin ka. Kasta nga ron, sir. Nagdagas namin DJ anang idadanas kanyag. Apay di mo indarom. Naturay a tao, sir. Binanlaagan na. Ngano ibagak ka no tinapasamak. At dadakas ang mapasamak iti pamilyag. Ayan ti anak ta. Pinagtalaw ko ti awanan bain na babae. Di ka lang naasyanan iti anak ta.
Pinapanaw mo kit din. Napanan na ngay ngatan. Anyat amok nga no napanan na. Diyak kayat nga adda immoral iti unag ti pagtangak. Kasanon no adda mapasamak ken kuana. Tapno agnakam. Apay adi na ammo a disiplinaan ti pagbagina. Saan arumbang a pinapanaw mo? Kasano itan no awan pagkamangan na? Saan ko naparikot dayta? Ikak iti pagnakman na. Saan asinsinan tinaramid na? Dito yan ti Malaymi. Ti asawag ti kasaom tayo so ti mangibagano mano ti sweldo mi ti binulan ken noan niya dagiti trabaho. Sweldo? Kunayo, sir? Well, saan ka di ang nagsaritaan ta nga agkatulong kay ti Malaymi? Uwan, sir. Adamat laangan pagsweldoak. Agyamanak. Alang Rodel, dumsaag ta dapapanak apaman na may tulod ka dita balay. Ada ka di dita ti asawa yo, sir? Well, at na di taonag, kanayon abisi amang butbuting-ting iti cellphone na. Maikawak nga awan ni Ivory ang mga sikaso iti pila dagiti ubing ken nataengan. Dagiti umay agpa-check up iti doktor akaduhata. Amangan no adda na panan na, ma'am. Kanayon nga adda ditoy no schedule tayo ti agserbi ditoy. Damagak tuman ka ni manang aya nga inana. Adda itay ditoy kat. Makumikom dan sa ije kusina mangisagsagana iti pangaldawan tayo, ma'am. Wen siguro. Iso nga inton mangan tayo, ti panagdamag ko maipapan ka ni Ivory. Uray dagiti ubing. Agdamag na. No apay nga awan dyan mga assist ka dagiti agpa-check up. Manang aya, itaman pa'y nga awan dyan nasingpat nga anak mo. Ay, dayta ti paglading itak, Madam Nurse. Addan sa nang idadanas kan kuana. Idi aginaw, pinapanaw ni Kokoy. Anya? Pinapanaw ni Pangulo Kokoy ti anak yo? Kaasimat. Dayta nga rod ti sidsidir ko no maminsan kin ni Kokoy. No ayan nga taan ni Ivory ita. Itapay, takasapulan na ti pannaranay. Sana pinapanaw. Diyak mo kin ni Kokoy, Madam Nurse. Diyak pa'y kat makaturturog amang pampanunot. No sa dino tinagkamangan ti anak ko. Susapo. Asino nga tamot ti dakas ti kababalin na anang idadanas iti nasingpat abalasang mo. Kaya't ko kumamot amaamuan. Ngampulos asan nga ibaga ti anak ko. Manang aya. Amangan no binalaagan ti nang idadanas. Iso asaan nga ibaga ni Ivory. Kastanga-tanga agpaiso. Iso adi na ibaga no asino. Grabe, tinapasamak ka ni Ivory. Angam ti saludsod. Ayan na nga ta ita. No si Malog dito'y bantay. No saan nga ijay syudad tinagturungan na. Nalabit nga ijay ili. Lara, kasanuta nga ta amatulungan ni Ivory. Kaasimat. Ayan na nga taita. Ay, mas daawak mat iti kinatangkan ti puso ni Pangulo Kokoy. Day tamat ti pagsidaawak. Kasanon no maisagmak. Ay, kaasimat ni Ivory. Kasanuta maamuan ti ayan na. Tapno maarayat ta. Kaslaawan ita ti balasang mo, gayam. Pinapanaw ko ti awanan bain nga anak. Mangibabain. Apay kumamang ibabain. Agdadagsan kit din. Di namot nga rod ibaga no asino ti awanan bain anak kaalaan na iti sikog na. Masikog kunam gayam. Amok la kumano asino tinang sikog kan kuana. Tapapo orak asibibiyag. Ayan nga roditan ti anak mo. Saan ko nga mo? Awan ka rin ti pamalpalatpatan no sa dino tayan na. Sa anak nga interesado ang mga mo, no sa dino man ti ayan na ita.
Imbagkat ti sabali at tao, tamuda nga isakit ti anak ko. Ngam si kang ama na, pulos. Di nakman babalawan. Amok ti aramida. Saan ko a pinapanaw no husto ti aramid na? Kasanon no adda nang idadanas kan ko na, ngam mabutang amang ibaga. Kukoy na singpat ti anak ta. Nangidadanas kunam? Hanggang apay adi na ibaga. Kuna ni Nurse Connie, nga amangan no adda nang idadanas, sada binalaagan adi na ibagbaga. Imbagam ka di nga agdadagsan ti anak mo. Di ka lamabain. Dinamagda no apay nga awan. Imbagak a pinagtalaw mo tamasikog. May sa ka matadang nga. Apay nga imbagam amasikog. Saan ko nga ibain tipod no? Jay ko na ni Nurse Connie nga amangan no indadanas da. Pinapanaw mo kitin. Ayan ti pusom kas ama. Nakunam nga agtadagsen ka. Kayat mo nga itidto ka na kami ti anak mo. Saan ko mabalin nga ipadawat ti anak ko, sir? Kasano ang masuportaram to ti anak mo kat awan mo't asawam. Agurno nga, kabayatan ajak pa'y nagpasngay, sir. Itid mong tulangan kanyak no may pasngay mo. Saan, sir? Siyak lang ti adakarbangan na iti anak ko. Kasano ang makatrabaho ka no may pasngay mo. Asinon to nga iti mga awiri ti ubing. Dinakbaybayan ti apo, sir. Diyak kayat nga ipadawat ti anak ko. Diyak makaturog. Mapanak man pa iti kusina, tayo nak uminom. At nakasasao ni sir iti cellphone na. Denggak man. Well, sir, masikog aganak kang pasanti sa magmamano abulan. Masapula dakkalagatan, titid mo kanyak no ilakok ken katiubing. Okay, awagan kanto no aganakan ti babae. Alam ton ti anak na. Diyak ipalubos Okay. ng baligi kay didaka sa panggap mo iti anak ko. Pumanaw akong dito eh. Agsubli akong ijisilid ko. Asino ti ammo manapingat nga agrayo ka ni Ivory. Aduda, ngam na sisingpet da. Awan ti amok abastos takabuteng da ka nga amana. Asino ti namnamaam anak kasikog kan kuana. No saan mo kumaapinapanaw? Mabalin nga inayayok. Tapno ipudno na no asino ti ama ti sikog na. Maamwak laang no asino ti nakasikog kan kuana. Papuurak asi bibiyag. Kasano kumaamaamuam? Kat pinagtalaw mo ka nga rod. At da ka dinamnamaam anagturungan na. No saan ka kumaadaras sudos anang papanaw iti anak ko? Adda kumaita dito'y sibay ko. Rumbang laang tikas dya iti tao nga awan disiplina na. Kasanon no agpaisoan na idadanas? Kinaawan ka di ti disiplina ti kasjay. Ti anak ta ti biktima. Isu arumbang atulungam tasika ti amana. At to ti gatas ken bitaminam. Masapula nasalon at to ti ipasngay mo. Apay nga aramidan nyo daytoy, sir. Saan nyo matakapin ano ti ipasngay ko? Di mo ka di kayat at tulungan ka. Agyaman nak, no napudno day ta atulong nyo, sir. Sapay ko mataawan ti laok na amadi. Anya ti kayat mo asawan. Apaya mani ako nam. Ha? Awan, sir. Ulitat ti agyaman, sir. Sige nga, Rod. Inak idulin day ti intadyo. Kayat ko, analungpo ken nasalon at ti ubing. Dapno na nga to ti presyo na inton ilako. Diyak ipalubos nga agbaligi ni Sir Saldi iti panggap na. No kabulanak ton, agpakadak iti asawa na. Kat pumanawak iti balayda. Idulin ko mat amin nga inted da asweldok. Tapno adda aramatak no agpas ngayak. Saan ka di pa'y nagaw-awid ni Ivory? Saan pa'y nga rod?
Madukutanak ijay balay mi amang pampanunot kan kuan. Iso nga mayak dito ayan mo. Takayat ko ti makipatpatangkan ka. Napanan nga agpaiso ni Ivory. Nabayag basitin asaan ang nagpakita dito'y lugar tayo. Mailiwak matan iti anak ko. Kadayon ko mat asidiren ni Kukoy. Gapo iti panang papanaw na iti anak ko. Ay, no siyak mo, ti pimanaw ti anak na. Ay, kat sigurado ang mailiwak mo. Sana bali kumano ang mukti ayan na. Danag kaniliw ti marikrik na. Kita man nga agpaiso ti pasamak. Di tay ninamnama ang mapasamak kan ni Ivory ti kasjay. Numaamwak no sa dino ti ayan na. Mapan ko danunan. Uray mabati ni Kukoy ijay balay ngagmay maysa. Mapan kami kano iti igid ti syudad. Ado kano ti masakit ijay. Agraira ti dengue ijay. Sayang ta pinagsina data, ma'am. Sabali mat agrupo ti pakikuyoga. Agkasapulan ngamin iti sabali a barangay. Kat sika tinapili ang maipan ijay. Sayang ta saan ta ngagkuyog, ma'am. Sana bale. Tadan tumatlang panagkita ta. Adupay a barangay ti agkasapulan iti medical mission. Hawan matkit di ma'am. Ngam, kuna nga minti nga to, nga mga no sabali ka no abunggoy ti pangipananda kanya. Anya nga rod, kat saan mo't ada tayo ti boss. Adda pa'y nangat nga to ngamda tayo, Lara. Anay ko, apay akalata nagsakit ti tiyan ko. Sabi sa anak pa yan nakapanaw dito'y balay da Sir Saldi. Oh, anya ka diti mapaspasamakin ka, Ivory. Kasla marigatan ka. Aganakan samatan. Palubusan da ko maapumanawan, sir. Kaya't kunti pumanaw dito'y balayo. Sana mabalin na pumanaw ka. Nang runa no aganakan. Pagkamangam ko mga rod. Makamo dito no sa dino ti papanak, sir. Basta palubusan da ka pumanaw. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo kaduan kay di ospital. Saanan, sir? Pangaas iyo, di da kon kaduan. Jak ipalubos a pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasalamaan ni Saldi ni Ivory ang magmagna iti igit ti kalsada. Kinid daw na nga alaan na kaskatulong da. Katgapo taawan masno papapanan ni Ivory, kapilitan asimurot. Idinamuan ni Saldi nga agdadagsan ni Ivory, napanunot na nga alaan ti ubing, tailako na. Idimadanon ti panagpasngay ni Ivory, agpakada kumadaytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Saan ka ang makawaya sa pumanaw? No kaya't mo kaduan kay di ospital. Ay, saanan, sir? Pangaas iyo, di da kon kaduan pa'y. Jak ipalubos sa pumanaw ka akas dati kasasaan mo. Maikarigatak ti magna, sir. Sige, mapanakon. Aglugan kay ti ko check taipan kay di ospital. Saanan, sir? Kat numabalin, sublyak tulaan ang dagiti gamit ko. Mapanakon. Napanan. Ay, sana mabalin na ito'y. Surutak. Tapno maalak ti ipasngay na nga ubing. Naglaw ko si Murot ni Sir Sandy.
Diyak lakit ti palubos nga alaan na ti anak ko. Nangag ko nga ilako na ti anak ko itinang ina. Kimal mabasitan ti panagsakit ti tiyan ko. Aday ta ti barangay hall. Ado a tao ti makita. Apay nga ta. Ni nurse ko ni ti makita. Asit gak. Agpatulong akan kwa na. Ma'am, tulungan nak man. Ivory! Ambulance, please! Emergency! Ti stretcher! Yagyo dito, itailugan tayo adagos iti ambulance! Mga asinta, adamang ganda tamangala iti anak ko, nurse. Bantayan niyo kumain ton makaanakak. Ang mga naipanaw dati anak ko. Di ka agdanag, Ivory. Pabantayak iti pulis ti anak mo. Di ka baybayan. Agyam anak, ma'am. Sige, tulungan da kan nga agid da iti stretcher. Paipanda ka iti ospital. Sana bali, taada mapanawak diti akadwak a nurse amang taming kadagiti pasyente dito eh. Sinalpag. Asino di nurse? Takaslam amuna ni Ivory. Apaya na iranapay dagita ang nag-medical mission ditoy. Oh, sayang. Napurnada ti planok. Sayang pa iti mapaglakwak ko ma iti ubing. Kidawak ang mapalubusan ak nga umunag iti delivery room. Tapno makaduak iti unag. Agyaman nak, ma'am. Agyaman nak iti apot ang nakita kayo. No saan, ang mga noalaan dati anak ko. O sige, pagsaritaan tanto. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Uwan, ma'am. Agyaman nak manan. Awan anyaman na. Kalpasan ti panaganak mo. Yawid ka ijebalay. Ado ti kayat ko amaamuan kan ka. Iyawid na kijay balayo, ma'am. Wen, apay, di mo kayat nga umay ijebalay? Kadwam, ti anak mo. Kayat ko launay, ma'am. Agyaman nak. Sa anak ang nagkamali ang nagpatulong kada kayo. Apay ana maringkwas ka. Nangagkutitimag ni Ivory nga umawawag. Nagtagtagainap ka kadi. Pumarbangon at dagat umawagen. Mas naawag. No apay akas lanangag ko nga imawag ti anak ko. Agidda kakit din. Mang disturbo ka iti turog. Kasano nga taitan ni Ivory nga anak ko. Di mo lakit di inurayan ti palawag na. Sakbay apin apanaw mo. Diyak kayat nga iso ti pagsaritaan ta. Maamwak laang tayan na. Inaksurutan. Anak ko day jay. Darak tagtartaray kadagiti urat na. Naliday ka manan. Anya ka di pakariribukam. Tsaka mo. Kas lang amin nangag ko nga umawawag ti anak ko idi parbangon. Umawawag? Nagtagtagainap ka kadi. Kas lakas tansang arod. Urayak la na baringkwas. Malagip mo kadi no anya abulan dya ipapanaw na. Apay ka di anadamag mo no anya abulan na pimanaw. Saan nga taan nagpas ngayon? Kasta nga tanga agpaiso. Wan, amang ano nagpas ngayon nga agpaiso. Ita, tanakatanggad ka? Asino ka diti kunam amangala iti anak mo? Sa dino tinagkamangam, idi pimanaw ka ijabalayo. Idi pinagtalaw nak ni ama. Si malugak iti bantay. Ajak amuno sa dino ti pagturungak. Nakadanon ka iti kalsada? Wan, ma'am. Husto mo't alumabas ti lugan ni Sir Saldi. Dinamag na no kayat ko ti agbali nakatulong. Kat simuro takmatan kan kwa na. Asino ti kunam amangala iti anak mo? Nangag ko nga da kasarsarita ni Sir Saldi iti cellphone na.
Kuna na nga ilako na kanukan kwa na ti anak ko, ma'am. Anya, nagdakasanday ta asaldi. Idi agsakit ti tiyan ko. Nagpakadaak. Tadyak kayat nga alaan na ti anak ko. Nakitak asinurot nak idi pimanawak. Naimbaglangan, tanaira na anapan kami iti dayja a lugar. Adda nga mindang i-report nga adu ti kaso ti dengue ijay. Iso anapan kami iti dayjay a lugar. Nagsabat tayo ti syudad. Kasla da nakakit kita akan kayo din. Sa dino itayan, Diyak amo no sa dino tinakakit-kitam kanyak. Ngam ado a barangay tinapnapanak. Kimoy kuyo ga kadagiti nag-medical mission. kastagaya. Ang mga no nakita kan, kadagiti kun naman na panamang barangay. Nalabit. Saan ko nga may na may rupaan dagiti makit-kita kiti agduduma a barangay. Mabalin ka di, ang mapanta pa iti restaurant? Kaduan na lang ang mangan. Iso nga mayak dito itay na kumamangan iti restaurant. Oo, apag isunod, agpada ta ang mabisin. Sige, indamang restaurant, iti asideg. Kayat mo ka di ang makasursuro nga agdait iti gowns? Mayat day di apag sa pulam no makasursuro ka. Agda iti gowns ko nayo, ma'am. Wen, no nalaing ka nga agdait kadagiti formal gowns, mayat, tanangin na dagijay. Masursuro ka ta, ma'am. Masursurom. Apay kit din asaan. Tapno amom, adon ti bimak nang gapu iti panagdait iti gowns. Nang runa ti wedding gowns, ken dagiti gowns dagiti abay. Kasanungay ang makasuro ak, ma'am. Katadamot di anak ko nga aw-awirak. Ada shop mi di ta asidag. No makaturog ti anak mo, mabalin mo ti agsursuro. Day ta titulong ko kan ka. Saan ko apabayadan? Padasag tuman nga rod, ma'am. Mayat na pagnegosyo ko nagtumat. Mabalin ka pa'y nga agpaabang kadagiti gowns no di da kayat agatangan. Agyaman lang, kapinatgaman ng tiyawis ko. Mabalin ka rin, umayak to agpasyar, di palayo. Adakan ka dayta. Maanusam lakit di ti umay jabalay mi. Apay ka dinasan. Manusak pa iti mapanaggatang iti ado a prutas, kanda dumapay a produkto iti adayo. Tintukat balayo, asan mat unay nga adayo? Nabayag ka din na kasta ti pagsapulam. Ti mapanaggatang iti produkto dagiti manalon ken hardinero. Nabayagan. Babaan na iti apagsapulak. Ado tinagatang ko adagdaga. Ado pa tinagatang ko apagtagilakwan iti agduduma a lugar. Kayat mo asawan. Adumat ti tauham nga aglaklako. Ado, kasapula kami ti paralako. Ta ado ti pwestok iti prutas. Ken dadumapay a produkto. Daras ka kanumat anak kasursuro nga agdait. Kuna ti para dait iti shop ko. Kayat kung tumat nga minti, maadaan ko maitibukod ko a shop, ma'am. Mayat dayta. Tulungan ka. Tapno maadaan ka itibukod a shop inton lumaing ka. Big adakkel nga utang ko anay bag anakam dayto nga aramidan nyo kanyak, ma'am. Sigod nga amamu ka. Nasingpet, kan managtulong ka numapan kami ijay lugaryo. Rumbang laang mat nga asikasuan kayo idi, ma'am. Taumay kayo kat nga rod agserbi ijay lugar mi. Mamati ka kadi iti kunada, ati managtulong kat matulungan tumat. Addan to panawan ati tulungam, kat tulungan dakan tumat iti sabali awagas. Naimbad ta nakita ka dito'y dalan siya. Amom ka dino napanan ni Aya. Saan mat, Pangulo? Apay asap sa pulan yo. Awan ngamin ije balay. Di namot imbaga no papanan na. Amangan mat no adala na panan na, Pangulo. Awan mat imbagbaga na kanya. Napanan nga tanday je abak-bakatan. Amangan no napan kadagiti kakabagyan nyo iti kabangibang apurok, Pangulo.
Apay kumangay amapan ni Jay. Atap ko laeng, Pangulo. Nalabit nga agpaspasarak siguro amang biro kan ni Ivory. Agpambanog laeng. Anya kumangay ti maganap na numabirokan na. Kasta kami ngamin nga inna, Pangulo. Ti anak kat anak latta, oray nakabasol. Nga oray ibabain na ka? Kasta tayo mat. Oray nakabasol tayo kan ni Apo. Anak na tayo latta. Nang runa no agkid daw tayo iti pamakawan kan kuana. Narigat apakawanen, ti panangibabain na kanyak. Kasano ang mapakawan na ka ti Apo, no di ka mat mamakawan, Pangulo. Nagapuam ka di, sapsapulan na ka ni Pangulo. Napanak nagpatulong kadagiti kabagyak di takabangibang apuro. Tulungan dak nga agdamag no adda nakakita kin ni Ivory. Husto tay kunak. Imbagak ka ni Pangulo, nga amangan no napan mo sinapol ti anak mo. Kasano nga ta makitak ti anak ko? Dakkel siguro itan ti anak na. Lakit di Adan apo ko ngam di mo mat makita. Ay, sa dino nga tangag paiso ti ayan da aya. Ay, iso nga rod anapanak nagpatulong kadakwada. Tay ko na akon, numaamuak laeng ti ayan na. Talaga amapanak iti ayan na. Kat, kasanon ni Pangulo. No kayat na ngayawid ko ti anak kan apo ko. Agawid kami. Ngamno di na kayat. Agyanak ijay ayan ti anak kan apo ko. Maragsakan tanalaing kan nga agdait. Kasla ka mat fashion designer. Tadabukod mo a design. Nagpipintas pa'y. Agyaman unay kada kayo, ma'am. Limaingak gapu kada kayo. Ada pinanawan mi abalay iti sabali aparte ti syudad. No kayat mo, mangibangon ka ijay iti shop wenno butik mo para iti anak mo. Agpaiso, ma'am. Ipabulod yo kanyak ti pinanawan nyo abalay yo. Sikan ti caretaker ijay. Kabayatan abang bantayam, mangibangon ka iti ibagbagak a shop. Pabuludan ka iti pagpuunam. Agyamanak, tauray may saak a disgrasyada. Dinak binaybayan ti Apo. Ipakitam iti amam. Akabailam ti bumangon, babaan iti bukod mo apang lakagan. Uwan, ma'am. Mailiwak matan ka ni Ina. Sapay ko matadumtan to ti panawan ang makapanak ijay lugar mi. Adidak papanawan. Dumtang to dayta. No ado ti gumatang wano agabang kadagiti gowns ada item, sigurado asumaliwanwan ti biyag mo, Ivory. Sungbatan nakmatin Lara. Nabayag ako nung agar-aram ken ka. Ngam di nakmat la sungbatan na. Tapno di mamat ko na. Sige, sungbatan kan, Conrad. Oh, agyaman na. Tas sinungbatan nakmatlangan. Isagan naak ti kangayadan akalay sa diti siyudad. Kalay sa adagusan? Wana. Kalpasan ti kalay sa. Uray aghani mon tayo ti sabali a pagilyan. Uray anya pagilyan ti kayat mo. Agpaiso ka di, Conrad? Agpaiso launay. Uray ti Amerika, Europe, mano sa dino ti kayat mo. Sige nga, Rod. Tapanunotag no sa dino ti pakaangayan ti honeymoon. Wala. Agatangak pay iti adu nga ilakok. Tapno adu pay ti maurnong akwarta. Inak man na naggatang karag iti produkto ti Manalon. Kan gardener iti lugar dala kay Kukoy. Gatangak iti nalakala nga presyo. Tapno doblen to ti ganansya kinto nilakok. Ibagak abim mabati presyo. Awan maaraminan da. Tawan mat bukod da alugan. Apangiluganan da kadag iti lako da. Amang ipan iti syudad. Apay nga gayam. Bimabamat unay ti presyo dang itigat-gatangam.
Amin na pangipipan ang karagiti magatang ko. Bimabati presyo na gayam. Hangam ngimina dagiti maaramat para kadagita mula. 5 ka ti presyo nan. Barang nung umatunto ti presyo gayam. Ay, sapay nagrigat mo ti agmula. Kan mga sikaso iti mula gayam. Madamag ko man gayam? Saan ka di pa yan nagpakita ni Ivory? Saan pa'y gayam? Hangam no maamwak no asino tinangsikog kankwan. Talaga apapuurak asibibiyag. Ha? Kasano amamon nyo? Kat pimanaw man. Dito yan ti kungkunak apangibangunam iti shop wenno butik mo. Naglawagayam, ma'am. Kan igid pa iti kalsada. Wen, ket nasaya at met no magustuam. Ipabulod ko pa iti may sa amakina, tapno adda pang rugyam. Ay, agyaman ak unay manen, ma'am. Awan anyaman na. Panawan kayo pa iti anak mo. Sana bale, tanasingpat met. No impatugaw mon iti krib na, kat makatrabaho kan. Saan met anariri? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauwan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Clay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulungan ni Nurse Connie ni Ivory. Kat idinapigsan ni Connie, insingasing na ngagsursurong agdait iti gowns. Daras mo't ang nakasursuro. Iti sabalya bangir, sinungbatan ni Lara ni Conrad. Kat plano dan ti agkalaysa iti mabiit. Iti panaglabas ti panawan, nalaingan nga agdait iti gowns ni Ivory. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauwan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman ak manen unay kada kayo, ma'am. Awan anyaman na. O sige, panawan kayo pa iti anak mo, ha? Sana bale, tanasingpat met. No impatugaw mo di takrib na, makatrabaho kan. Saan anariri? O sige, panawan kayon. Uwan, ma'am. Agyaman ak apo. Ita, irugit ti agdait iti ado a gowns. I-display kasla ko kan for rent. Imbaglakit din, tadaintad ni Ma'am Connie Atela, kan ada impabulod na ang makina nga aramatan. Sayang di paglakwa ko may anak na yung Ivory. Kuna na nga umay nanto alaan tinabati ang gamit na. Nga maging gaita. Awan matan. Ay, salamat yung masabat ko. Ayan nga iti ilakom kanyak nga ubing. Napurnada mo iti ilakom ko ma. Kunam nga da mabiit nga agpas nga, ayan na nga. Nagpas nga yan. Diyak na ala, ta adda ng bantaya polis. Mangirimedyo kay ti ubing, ta adda nag-order maran kanyak agang ganaet. Taga sa balya pagilyan. Oray ka ti medyo dakkelan. Wana. Oray makapagnan, basta adda. Alangaron, tanod na makita ko dito magmag na. Ala, ikon. Wana. Adama dahi taagas nga aramatam, tapno makaturong. Kat saan nga agriri, wano agpaarayan. Nagmayatan, adda nalakok agawn. Inton adda okasyon dita pagadalan. Umay kano agabang dagiti estudyante iti gown da ditoy. Ivory, adumat gayam ti in display agawns. Da kayo matgayam, ma'am.
Imbag man ta nakapasyar kayo dito'y butik. Amo, ma'am, adan na lakok agaon. Nasaya at no kasta. Tapno adda aramatan nyo ka ni baby. Inton ada ka no okasyon dita asidag apagadalan, dito'y da ka no nga umay agrent, ma'am. Nagsaya atan. Adun to ti umay agrent no kasta. Nagpipintas ngamin dagiti aramid mo agaon. Kaya't ko ti agpa-advertise to iti radyo, tapno lumatak ti butik, ma'am. Nasaya at day taan na panunot mo. No adun to ti makaam mo iti lokasyon ti butik, adumat ti umay gumatang kan agrent. Apay ang naglakamot tan ti panaggatang tigayom mo. Malugi tayo matan ano kasta. Kuna namat alim makakano ti gatang dagiti bayar kan kuana. Nukas jay kalaka ti panaggatang na. Masapol amang birok tayo iti sabali a bayar ti produkto tayo. Kababain iti gayem ko, numang sapol tayo pa iti sabali a bayar. Nga oray malugi tayo, kasta ka di. Nabayagan agayem mo. Ngam apay ngay akasta. Nababa mo launa yun. Adda ka di pa'y sabali a makaanos, nga umay dito'y, nga umay gumatang. Masapol amang sapol tayo iti nangingin at tigatang na. Datayo pa'y ti mangisalog iti gatangan na. Rumbang adda tayo ti mangisalog. Tawan kat nga rod mangawit, no saan adda tayo. Naglakaunay ti panaggatang na. Iso asaan ko akayat. Nakaumay kamot dito'y balay. Ada ka di napatag nga ibagam. Adda ka diin lakom itay a produkto yo. Ada. Ngam, apay ngay anaglakamot ang tigatang dayjay aser Conrad. Wan nga rod. Mabalinta ti mapan ijay ili. Tainta agsapul iti bayar. Mayat nga agpayso day taan na panunot mo. No dayjay laeng aser Conrad ti bayar. Awan ka kompetensya na. Iso ati kay kayat na laeng ti ibayad na itilako tayo. Kayat mo asawan, sumalog ta. Mapantag birok iti bayar. Kapilitan Tapno makasarak ta iti sabali a bayar. Asaan laeng ani Sir Conrad. Kanayon ka makumigom iti negosyo. Tapno makasapol iti dakkalagatan, para iti kalaysata. Masapol nga imbitaran ta amin na ganyan ta. Sa bagay, maminsan lang ang mapasamak iti unos ti panagbiag ta. Masapol nga awan mang babalaw iti maangay a kalaysa. Kayat ko at ti kalaysata ti kangaydan. Ngam, dakkel mat unay ti magastos no kasta. Nalakalaya nga sa pulon ti kwarta, basta ammo ti aramiden. Saan ka di amay mayat no oray saanen anangayan? Tapno adda urnong ta? Masapol saan nga asi-asi ti kalaysata. Kayat ko, adayawan da ti maangay a kalaysa. Lara, italaang agkita ta. Manipod in destino da ka iti sabali a pagtrabahuan. Kumusta kan? Kastoy lang ta, ma'am. Kayat kayo nga alaan aninang into nagkasarak. Makikalaysakan? Adamot lang nakatiliw iti naatap a pusom. Apay ang naatap ako nayo, ma'am. Saan kitnin? Manuntitawan mo ang balasang kapaylaang. Nagasat lakit di tinakatiliw iti pusom. Ni mamat. Gasat ko siguro ti medyo maladaw ang maasawaan. Kun naklaang mata, amamok ka di ti agbalin nga asawa? Diyak mo, ma'am. May saan negosyante. No kasta, bak nang ngaron. Kumusta nga itinapanan niyo kan ni Zia? Adda nakita mi a bayar. Ngam kasi iti sigod. Datayo ti mangibaba iti produkto tayo. Dinamagyo ka diti presyo, dagiti inlako tayo itinabiit. Wan, linuko na tayo dayjay a Sir Conrad. Saan kanumot abim mabati presyo no dikat ng mato? Ngimato ti presyo, kunam? Day tatipod no.
Ilako tayo laangan iti sabali dagiti produkto. Ngam adda mas importante nga ibagak. Anyamat deta nga importante. Rinugyan dan tinagbuldoser di tababa. Agarami dan iti kalsada nga agturong ditoy. Anya, rinugyan dan tinagbuldoser iti kalsada. Ay na, nagsaya atin. Tapno at damat makadanon dito'y alugan. Naimbag man, tanagranata dito health center. Adda nalipatak ngay padamagkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am? Ammom ka di, nga idinag-medical mission kami ijay igid ti syudad. Nakitak ni Ivory. Ni Ivory at taga-tapaw, ma'am? Wen, tinulungak. Impan ko ijay ospital. Taaganak iti day di agundaway. Kasta ka di, ma'am? Sa dino tinagkamangan na, idi pinapanaw da. Adda ka no nakasalawkan ko na ijay kalsada. Kat inalada, akas katulong. No katulong? Apay ada kayo tinang tulong kan kwa na anapan iji ospital, ma'am. Pimanaw iti day dyan nagbalin nga amo na. Takayat ka no dya amo na nga alaan ti ubing. Taila ko na. Iso a pimanaw ni Ivory idi agpasikalan. Ay unay matlang arudan, tigas-gasat ni Ivory. Awan kalipay, tinaalam nga ubing. Awan pa'y mat. Kanayon mat nga dakanwa ng iti ubing iti dalan. Awan mat matsyambak nga agmaymaysa. Nagkapoy kan. Nagaduadala na pangalami iti ubing. Isupay ko mga aramata kinto nagkalaysa kami iti kaayan ayat ko. Iti dayta nga edad mo, awan ka di pa'y asawam. Awan pa'y asawa, ngam adon ti putot ko. No kasta, italaeng amang ikalay sakay ti balasang. Wana, maawis amin nga amamok. Tapnong may matangan dati kinangayod ti kalaysak. Sa dino kali, ti pakaangayan ti kalaysa. Iti kadakila na simbahan. Iti kalatakan a hotel, ti pakaangayan ti resepsyon. Ay, makaginawa tayo matlaang nga no makadanon dito ayan tayo ti kalsada. Lakit di saan tayon nga awitan nga ibunag nga isalog ti produkto tayo? Kunak no agsimpa ti dapan ko ajak pa'y makita ti kalsada adumanon dito eh. Uray siya. Ay, sapay ko mata sumangpat ti anak ko. Inton mabalinan ti kalsada. Tapno makita na ti dimurasan ti purok tapaw. Wan nga rod Kat saan siguro unay amabayag nga aramidan dati kalsada nga agturong dito oy. Nalabit. Gaputa bulldozer kan bakhumot ti agkunay. Aribong buungan abuy-buyaan dagiti ubing ti panagtrabaho ti bulldozer ken bakho. Saan laeng nga ubing, no di kat pati agtutubo. Di da nga min nakakitkita iti kakasta nga agaramid iti kalsada. Itad ko kan kanto'y balitok asing-sing nga aramata minton kasarta. Dahil tanto, ti wedding ring mo. Balitok asing-sing, konam Conrad? Wen, itad ko pa yun kan katipagpadayet mo itinapintas sa gown. Diyay saan nga asi-asi a gown. Ti kahit ko, kat diyay urel agmulagat dagiti makakita. Kat, tikawas mo to, ipadait na kadimat? Gumatang akto na di papanak. Mangkita akto na di abroad. Sige, mangkita akto pa itibado dagiti amay. Okay. Anda pa ngamin business trip ko sakmay ti kalaysata. Babayag ka kadi iti papanam? Saan mahed? Nakakompromiso ak ngamin. Anda parak a businessman akasin narak ko may papaniti negosyo. Kunak man no prutas kanat natang tinegosyo. Ano pa'y? Maamwam to, noan niya dagitay. Imbag ta nagsabat ta, ma'am. Agbirbiro kak iti pagpadaitak iti wedding gown. Nangag ko ti advertise iti radyo. Kat ijay matsigod abalayo ti address.
Diyak ka di pa'y naibagakan ka? Ti anya, ma'am. Ni Ivory ti akin kukwa iti butik. Impausar ko lang ti sigod abalay mi. Ha? Kasta ka di, ma'am? Kat tapno matulungan ta ni Ivory, ijay kan nga agpadait iti gown mo. Tapno ma'am, nagpipintas dagiti dadaitan na. Intaman nga rod, ma'am. Kaya't kumat makita ni Ivory kan ti anak na. Nagsingpet ti babae nga anak na. Saan anariri? Iso ang makatrabaho kan makadait ni Ivory. Magagaranak pa yan ang makakita kadag iti agina. Dandanin makadanon dito iti kalsada. Wan nga rod, mangag dito'y ti ungor ti bulldozer. Madlawon nga asidag da. Ay, manu atawen asigsigan tayo dito a kalsada. Ita, dandanin dumanon dito'y. Uray awan tilugan pa'y ang makadanon, tawan pa'y ti adda kutsena dito'y. At damot laangan pag naantipasagad as sumangat ken sumalog. Wen, tasaan ang makasalog tinwang iti diretso a pasalog kan pasangat. Ti kalsada kat pasigsag, iso akabalan tinwang. Asino nga tati kaunaan ang maaddaan itilugan dito'y purok tapaw. Ha? Nalabit ang mabayag Tawan pa'y mat makaamong agmaneho. Ngam itataddan ton kalsada, ang mga nuado ti agsursuro nga agmaneho, tapno maaddaan da itilugan. Long time no see, Ivory. Ma'am Lara? Kadom ni Ma'am Connie? When, Ivory? Kitaag man dagiti dinait mo. Kuna ni Ma'am Connie, napipintas ka, no? Sige, ma'am. Gumatang kayo kadi? Agpadait ak iti wedding gown. Agpili ak iti aramato matela. Sige. Ipakita ka amin kan kadagiti designs. Tagpili ka no anya ti design akayat mo. Kitaag man nga ron dagiti designs mo. Aday, ma'am. Wow! Nagpipintas matan dagiti designs mo? Adawat gayam talento makas fashion designer. Day takat gapo ka ni Ma'am Connie. No di binalakadan nga agsursuro nga agdait ije shop na. Jak na danon daytoy nga ayan ko ita. Bilibak ka ni Ivory, ma'am. Kadapayan kadwa na atang tangdanan na nga agdait. Wen, iso ahusto ti kunam nga adda talento na. Adda dagiti pa'y suro nga narigat da makasursuro. Nalaka ka din nga isuro ni Ivory, ma'am? Wen, nasdawak pa'y nga rod. Adun ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory iti kasar ko. Ay katwan mabalin mo nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adun to ti aggatang, wano agorder kan kuana iti gown. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryeta o alawas ang napauluhan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, isagsagana da Conrad ken Lara, ti umadanin akalaysada, kat ni Ivory, tinagpadaitan ni Lara, iti wedding gown. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluhan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta tipod no, nasdawak pa'y nga rod. Adun ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory inton kasar ko. Wen
Mabalin mo to nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adun to ti aggatang kan agrent kan kuana iti gown. Areglado, ma'am. Uray disgrasyada. Sigurado abumaknang. Babaan iti kinalaing na fashion designer. Ada ating na anabayag nga agdadait. Wen nga rod Ay, nakakaasi idi a pinapanaw ti amana. Ita, nasayaatan ti biyag na. Kita man latatigas at ti taoan niya. Agasam man ti mapaglakwan na iti gown. Pudno dayta, nangina ti gown. Nangruna dagiti wedding gown. Puwera pa dagiti agabang ka dagiti wedding gowns. Kan gown dagiti abay. Wen impabulod ko laang timay sa amakin ang inaramat na idi. Ita, nakagatang pa yan iti barong aramaten dagiti kadwa nga agdait. At naman nag-order kanyak iti ubing. Mapingawan mo talangan maited mo kanyak. Malipod na damag dagiti tattao nga damapukpukaw nga ubing. Di dan palubusan dagiti anak dangag may maysa. Larigaten no da makakita kanyak. Anya nga ro di tati sukat ta negosyo. Mayat siguro ti armas. No ada kontakyo. Ado ti amamok kapag orderan iti armas. No, may karim lakit di amalakom. Lalakala nga lakwen. Ado ti awan armas na ditoy. Ang nangina ti armas. Apa nga ibagam analaka-alakwan. Nagiti agkakangato at tao ti pangilakwan. Nang runa, nagiti politiko. Nakadano nanti kalsada ditoy ay nagmayatan. Un nga rod, saan tayo na marigatan? Uray sulsuli nagtilugar tayo, at da kalsada tayon. Lugan laangan ti parikot tayo. No adag biyahe ditoy ay imay-mayat manon. Ay, maamuan ko mati anak ko nga da kalsadan ditoy ayan tayo. Ay, di ka maawanan itinamnama. Addan to pa nakaamuna kat barang agawid ton. Sapay ko matapumod no ti imbagam. Kailiw ko unay ti anak ko. Nang runa ita, taadda sa gubanit ni Kukoy. Ay, madlaw nga agpayso nga imres ni Pangulo Kukoy. Anya ka di ti imbaga ti manggagas ay Adda ka no diferensya ti barakan dalam na. Ado ti bulbulong kan kay kayo nga impausar ti mangagas. Ngamawan matlat ta. Di na mat kayat ti mapan iti doktor. Pinanawan nyo daytoy balayo. Tadain parami jo adakdakkal. Saan nyo ka di nga ilako daytoy, ma'am? Awan pa'y mo't ngamin ti mayat agumatang. Mabalin ka di asyaklaangan ti gumatang, ma'am? Total, pinanawan yung mutan. Nakaurnong ka ka din iti paggatang mo. Baron umanay ti urnong ko, ma'am. Sige, ilako kun kan ka, ngam ti ilakok iti sabali. Agyaman ako unay, ma'am. At damot lang ako nan abukod ko abalay. Nagasat ka, Ivory. Tamanipod impa-advertise mo ti butik mo, adon ti umay agabang kan aggatang kadagiti lakom agawns. Naidalit ka matan. Kuna pa ikit din dagiti daduma. Arumbang ka nung adda sumukat kan kakas Pangulo. Anya, sino matin nang ibagay ti dayta? Pumiksa ag tulaeng. Makita dayta anang ibaga. Mangan ka nga rod iti husto. Barang agsubli ti sigod apigsam. Tapno di da ibaga asukatan da ka kas Pangulo. Agraraman kit di dayta nang ibaga asukatandak. Ngam adda karbangan na anang ibaga. No agtultuloy nga agkapsot ka. May sakamat. Di dala urayanan. Agraraman da kit ti Siyak pailang ti Pangulo. Awan,
ti makaatiw kanyak kas Pangulo. Mabali na pud no dayta kunam. Ngam kasano no agtultuloy ang maidalit ka. Kasano ang maaramid mo ti pagrebengam. Nakarubot ka mo, Taya. Papanam ka di. Inak man sukunan ti kalaingan amang agas dito'y masakupan. Barang iso ti makaagas kin ni Pangulo. Umayak mat nga rod tapno ada kadwa. Nawati-wati pagnaan ama panijay. Agyaman ako na ikan ka. Dakkel ti maitultulong mo kanya. Nasingpet ka agayam. Isuan na kasaganak amang tulong kan ka. Imbaglakit din. Tada ka si dadaan amang kadwa. Wano mang tulong kanyak no kasapulak ti tulong. Inta nga rodan. Tapno daras ang makadanon ta iti ayan ti mangagas. Ay, iti kastoy ang mapaspasamak kin ikukoy. Ad-adda akailiw ko ti anak ko. Ay, masigurado ano madamag na nga adan kalsada ditoy. Ay, mabalin nan ti umay pumasyar. Sapay ko mata pumudno da ita nga imbagam. Wow! Nagpintasan ti gown nga inaramid yo? Siya ka mismo tinangdait iti wedding gown mo, ma'am. Saan ko nga impadait kadagiti kakadwak aman nait? Saan ang amas daw? No apay nga adu ti umay agpadait kan gumatang ditoy. Tatalaga nalaing kan. Dakkel unay ti pagyamanak iti apo. Taoray kaskasano. Sa anak ana iwawa, idi pinagtalaw nak ti amak. Amom ka din nga da kanon kalsada nga agturong ijay? Ha? Adan kalsada ko na yun, ma'am? Dayta ti pudno, Ivory. Saan kami pa'y anap-napan ijay? Tawan ti request da para iti medical mission. Adagaya man kalsada ijay. Masapol nga rod nga agadala ko iti driving. Tapno makapanak manen ijay. Ada plano magumatang iti kotsem? Kagat-gatang mula ang to'y balay ni Ma'am Konya. Uray jay saan unay anangin na akotse, ma'am? Kuna ti mangagas amay mayat metla kano numapan kay ti doktor. Saan kano abasta maagasan iti bulbulong ti sakit mo? Anya nga rod ti serbi dang ita amang hagas. No di da maagasan ti sakit ko. Awan amuda. Inaramid da mo ti kabaalanda. Ngam dumalat na ngamin ti doktor. Ado itan tinapartuat nga agas. Anya tinagtaudan ti inaramid na nga agas. Saan ka di nga itimatla ang bulbulong? Just kick it di. Ngam duma, tadumot laang ti ilaok da aramen ang makaagas. Panawan nakpayag ditoy. Tad-ad dumagsantirik nak. No adda ka sumanao. Ala, ayaban naktungarod na da masapol mo. Kumusta't impadait mo a wedding gown mo ka ni Ivory? Napan ko kinita kat nalpasan, ma'am. Jailangan ikabil na nga arkos a beads ti sanpay. Nagpinta sa talaga ti dait na. Bumaknang ni Ivory no agtultuloy akas jay. Jack pa'y gayam na ibaga nga imbitado inton kasarmi ka ni Conrad. Mamin ano laang mat nga ibagam. Ken maysa, mabayag pa'y mat ti kasaryo. Ayan ka din ni Conrad ita. Ada ka no dyan Malaysia para iti may sa negosyo na. Ado a talaga ti negosyo ti agbalin nga asawam. Baknang kanton. Bareng no agtalinaid ang negosyante, ma'am. Hello, Sir Conrad. Nakaawag ka man. Mapanyo sabtan ti armas, iti bayba iti oras ti alas 12, iti tinga ti rabi. Pinton rabi ka din? Wana, nagrubwatan ti nakailuganan na vapor. Amok ti kapitan. Lumabas ka li dito iti vapor? Wan, sabatan nyo ti kargamento baban ti bilog ti mangalap. Sige, ada amok ang mangalap nga dabilog na. Kaano ka kani asamang pet?
Depende, lumaala yung matlang as safety ti kargamento. Ipasigurado ka safety ang maalami ti kargamento. Hello, Conrad. Nakaawag ka, Mat. Kumusta ka dito, Malaysia? Nasaya ti kasasaad ko dito eh. Kumusta ka ba tita? Nalpas ka rin ti wedding gown mo? Nalpasan ti wedding gown ko, Conrad. Magagaran ako nit isa sangpet mo. Sumagmamanulangan ngal daw ti palabsen at daakon dita. Isagana tam ti panagkalay sa ta. Addan binagaak nga agbalin aninang ta. Ora siya, adamot binagag. Agkakangato at tao. Ano pwede kakadwa ka negosyante? Kasta ka di? Apaman asumangpet ka. Asikaswan ta nga rudan ti may papan iti panagkalay sa ta. Areglado. Mamiitan ti sasangpet ko. Oray nak. Urayan ka nga rod, tapno makaisaganatan. Bye. An-anusam latta ka din ti marikrek na. Apay adi mo kaya ti mapan iti doktor. Ituloy ko latta, daniti bulbulong, nga imbaga ti mangagas. Ay, agtalag ka kadilatan iti imbaga dagiti mangagas iti purok tayo. Nabayagdan ang mangagas. Ubinak pa'y ide, kat epektibo ti aramatan tayo a bulbulong a makaagas. Apay adyak mabawing ti kapanunot may papan iti agas. Nabibilag kano dagiti pinartuat dagiti kabaruan a siyentista. Makaagas nga agpaiso. Nga madamot lang dagiti makuna a side effects na. Ay, tiyak ambukan ka, kukoy. Mabayag ka ang maimbagan no kastamlaang. Itapay laan, ibagakten ka amay sa ka akang runaan a guest into nagkasarak. Ha? Umayak mo't iti kasar mo, ma'am? Oh, apay anak laat ka. Pagsawan ka pa'y di Ibagak asikatin ang dait iti wedding gown ko. Ni, apay pay laang, ma'am. Tapno umadupay dagiti umay aggatang wano agpadait kan ka iti wedding gown. Mayat sa dayta, ma'am. Sige, umayak to inton kasar mo. Sa dino ka diti pakaangayan ti kasar. Ijay cathedral. Timat reception, maangay iti kadakalan a function hall iti nalatak a hotel dito'y syudad. Sige, ma'am. Dumarayak iti kalay sayo, iti agbalin nga asawam. Hello, Sir Conrad. Apay ang nagadumot ti pulis iti baybay iti daydi akan ito. Masurunak na ron. At ang samot nangitik-tik ka iti pulis. Saan kami ang nakapan iti taaw iti daydi akan ito? Darigatan. At ang pulis kan militar anapan iti vapor. At talakit din ang itik-tik. Kasanong aron ditan? Umaya kon dita Pinas. Taan ano pendan ti grupo mi diti Malaysia. Delikado akon dito eh. Sayang ti kargamento. Ta saan mi anaala? Nga ron. Dakkel kumakwarta na jay. Umayak ditan, tati kalay samit ya sikasun mi. May sakan to, karag ti kagrona na bisita, ha? Areglado. Urayan mi ti sasangpet mo, sir. Bye. Isaganak ti kalaysa ni Ma'am Lara. Mangda itakmat iti napinta sa pagbadok. Masapul ang napintasak tumot iti dayta nga aldaw. Oh, Ivory. Nagpintasan day tela nga igamam. Da kayo matgaya, Ma'am Connie. Dayto iti daita kapag badok indon kalaysa ni Ma'am Lara. Idaitan naktuman mo't iti pagbadok. Kayat ko ti kasta tela. Agam sa bali mo't amaris. Sige, Ma'am. Wan gayam. Amamuyo ka di ti asawain ni Ma'am Lara? Saan pa'y? Diyak pa'y nakita. Ang may sa kano a negosyante. Ado kano a klase ti business na. Ha? Businessman, Ma'am? Wen, apay ang napamulagat ka. Adda ka di parikot? Awan mo't kat di, Ma'am. Adda lang nalagip ko.
May sangamin a businessman tinangidadanas kanyak. Ayan nga ta itaday ta a businessman. Diyak amo, ma'am. Binalaagan na ngamin idi. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ko. Ken kadagiti kapurukak. No ipulong ko tinapasamak kanyak. Ammom kadi amay sa kano a businessman tinangidadanas ka ni Ivory. Kasta ti imbaga na kanya. Apay asaan na nga imbaga? Tapno na balod. Binalaagan ka nung aminday jay a tao ni Ivory. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ken kapurukan na no agipulong. Iso adinan imbagbaga. Nagdakas kat dayta na tao. No amok la ko ma. Siya akong ti mangipatiliw. Uray siyak Nagdakas day jay a tao. Indadanas na tinakakaasi a babae. Ano maamwak? Siya kun ti mangipatiliw iti day jay a tao. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan ti seryeta ita alawas na napauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nagdakas kat dayta na tao. No amok la ko matikin na siya sino na. Siya akong ti mangipatiliw. Uray siyak. Dakas a talaga day jay a tao. Kaindadanas na tinakakaasi a babae. Numaamwak, siya kun ti mangipatiliw. Addan to panawon nga ibaga ni Ivory ti kinyasya sino ti managdakdakas. Kat numay baga na, pag tinulungan ta nga ipatiliw. Deal, ma'am. Masapul amadusa ti managdakdakas. Promise? Promise, ma'am. Aramiden ta ti amin. Oray asino pa'y day ta tao. Iti day ta nga aramiden ta. Matulungan ta ni Ivory kan ti anak na. Hello, sir. Ada kayo ka din dito Pinas? Kasangsangpat ko, isong inawagan ka. Agkita tayo ti restaurant as sigo na pagsinsinarakan ta. Areglado, sir. Mapana ko ni Jay. Mura siya, mapanak mo ten. Agkita tayo jayan. Awan kalit ti kadwam, sir. Awan, kalpasan ti panagkita ta. Makipagkita ag kanilara. Ti agbalin nga asawag. Itapay laeng, kablaawan kayon itagbalin nga asawam, sir. Agyaman ag. Sige nga rod. Agkita ta no timbaga kapag sinarakan ta. Okay, sir. Bye. Hindi makagteng kayo iti bye-bye. Adda ka din dagiti polisi jay? Puwan nga ron, sir. Saan lang iti takdang? Nadigat adu pa iti rubber boats dagiti Coast Guard iti bye-bye. Sinalbag. Sapay adu dagiti nga armas. Ita, sapsapulan na nagiti panakabag iti lintag ti grupo mi. Adda siguro kadwami ang nagkanta. Kat, kasano nga ron itan? Wanted kayo nga ron, sir. Ijay Malaysia, ngam sabali mat tinagan ko ditoy. Kasta ka di. Saan kayo nga ron na wanted ditoy, sir? So, arog ni mayak dito tapno malisyak dagiti mangan anop kanya kijay. Mandal dagiti pan nakabagit tilintag. Kaano nga ron na maangay ti kalay sayo, sir? Iti mabit. Naka-apply kami kanilara. In kami langan ipay-schedule.
Adda ka di manan umay nga agatang kadagiti produkto tayo. Wan, ngem saan aday jay akonrad. Imbagak meten kadagiti matangdanan nga agburas dan kadagiti prutas. Tapno nakasagana no umay jay agatang. Nabayag matbasit. Asan nga imimay day jay agayam ko. Linoko na tayo day jay agayem mo. Naglakaki din ti pananggatang nakadagiti prutas tayo. Idin to tangim minagayam. Dalakid dinapanan day jay agayam ko. Sa nga ilyam kadipay day jay aman luloko. No siyak, saan ko sa nga ilyan? Jak padapawan dito balay. Di ka man. Ado tinintad kanyak day jay agayam ko. Adakan? Apay adi mo yung pagbaga. Nasorpresa ka rin ti prinsesa iti biyag ko. Umay ka man dito eh. Mailiwak unay kan ka. Nagirot ba't day ta nga ara ko pan? Mailiwak namin unay. Wala. Mabalintan nga ipa-schedule di katedral ti Kalaysa. Wen Conrad, adam amok ijay akamangan ta. Tapno mabiit ti proseso. Taman ti kayat ko kan ka. Mapangnamnaman ka talaga. Saan tangaminin nga ubing? Isuan na lang kalaan nga ipagnati amin. Nakasaok mo't ng tigayam ko nga akin ko kay ti dakala function hall ken hotel apakaangayan ti resepsyon. Awanan ti parikot. Nalpas ka din ti pagbado ta inton Kalaysa ni Lara. Wen ma'am, inakirwarta kitaan nyo. Nakahangay di tadakkel nga aparador iti asideg. Adoy ma'am, kitaan nyo. Oh, wow! Nagpintas! Kunak no saan mo pa'y analpas, taagad-adal ka pa'y nga agmaneho. Maisa mirakla tamat ma'am. Nagpintas kayong tuno isuot siyo day taagaw. Uray si kamot Inton agsao ka akas fashion designer. Adon to timang raamkan ka inton ibagam asi ka tinagdait iti bado ti bride kandag iti abay na. Agnerbyosak samot nga agsao ma'am. Saan na rin ba nga agnerbyos ka? Sigurado. Adon to ti agorder kan agrent kadag iti gowns kan ka. Sige, ikagumaak to ti saan nga agnerbyos, Ma'am Connie. Inala ka din ni Ma'am Connie ti impadait na agaw na? Wen ma'am, naragsakan nga rod idi nakita na. Imbagak nagpintas to inton isuot na ti gown. Kastoy gayam tinanda ni Makikalaysa. Ado ti pampanunutan. Excited ka di ma'am? Jak amo no excited uno anya. San ko may ladawan? Makitak to matlaangan tinobyo ako nada ma'am. Nagtaer siguro tinobyo. Kas matlaang iti kinapintas tinobya. Kas la pelikula kat da kami ti starring. Talaga kasta ma'am. Awan ti okasyon no awan ti nobyo kan nobya. Ngam siya. Yak to siguro mapadasan ti agbalin a nobya. Oh, apay na sa umday ta? Agsipod, tamay saka disgrasyada. Adan tumat mangayat ken ka iti napudno. Oray may saka a disgrasyada. Inton Kalaysa, adan to ibaon ko nga umay mangalakan ka diti balayo. Ada bridal car mo. Ada bridal car ko? Rumbang lang. Alangan ngagtaksi ka mapan iti katedral. No day tati ko nam. Di iso ti masurot. May mayat no masapa kang agpaayos. Tapno saan nga aguruuray ti padi iji simbaan. Okay, no day tati ko nam. You're the boss. Si kanto ti kapintasam ken kangronaan iti daytangal daw. Masapatan to amapan ije katedral inton Kalaysa ni Lara.
Agkikita tayo to ije parking lot. Wan, ma'am, kadwak to ti anak ko. Nasingpot mo't kit di ti anak mo. Sana parikot dayjay. Agpada kami to iti pagbado, ma'am. Kaslamay santo a flower girl ta nakapimpintas nga ubing. Imala ka di iti amana. Ta saan mo matakaing ingas? Ay, wan, ma'am. Adda nagkaingasan da iti awanan puso nga amana. Sana bale, tanasingpot ti anak mo. Saan nga imala iti ugali ti amana? No dikat si ka nga ina na anasingpat ti imalaan na. Ada kayo matgayaman dito ruwar ti cathedral, ma'am. When Ivory, adamot na ti bridal car ni Lara. Saan ka di pa'y arimuar iti lugan na, ma'am? Saan pa'y? Tawan pa'y matjapadi. Nasapa tayo. 40 minutes pa'y sakbay amang rugi ti kalaysa. Ma'am, dagiti sumungat iti ruangan ti cathedral. Lingada na kami iti anak ko. Apay, oray ka labimsag. Tinobyo day jay. Kadwa na ti makanawan nasamot day jay ang lalaki. Dahil taka di rapist a Conrad tinobyo, ma'am. Anya ti kunam? Rapist? Iso ti awanan bain anang idadanas kanyak, ma'am. Anya? Pudno ka di ti ibagbagam. Pudno, ma'am. Gayam na ti amak. Kanayon ijay lugar mi nga aggatang kadagiti produkto ijay purok mi. Hello, Ma'am Connie. Ada akong dito'y katedral. Ayan yung kadi? Adda kami iti asidag. Makikita da ka. Ngam ni Ivory, pirmi abutan kan kigtot na nakakita iti agbalin nga asawam. Ha? Apay, anya ko mati nakakigdutan na, ma'am. Dumngag ka anaimbag iti bagak. Importante launay daytoy. Ibagayo ko man, ma'am. Didak ko mapagagaran. Adda ka diti driver at tauhan ni Conrad akadwam. Awan, ma'am. Rimuarta makaininom ka, no? Nasayat nga rod no kasta. Tapno di namang ngagti bagakkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am. Ibagayo ko man. Ti lalaki amang ikalaysakan ka. Kat iso ti ama ti anak ni Ivory. Iso ti nangidadanas ka ni Ivory. Anya? Pangaasi yung ma'am. Ti kadwa ti awanan bain a Conrad. Kat iso ti agnagan ti saldi. Ti mahala ko may ti anak ko tayla ko na. Anya? Saan nga taan ni Conrad ti manggatang kuma iti ubi? Diya ka mo, ma'am. Babaan ngamin iti saritaan da iti cellphone. Adda ka numanggatang iti ubing aganggan na et. No kasta. Aglaklako iti ubing dagiti awanan bain. Ma'am, bantayak ang naimbag ti anak ko. Didak ko mapampanawan ditoy. Di kagdanag. Aramidak ti rumbang. Ngam kasaok pa'y ni Lara. Anya ti kaya ti asawan, ma'am? Agyan kayo laeng iti asidag ko. Adamot lalaki akadwa tayo ditoy. Awagak pa'y ni Lara. Hello, ma'am. Mariribo ka na, Sakbay nga aramidag ti rumbang. Umanugot ka kadi, Lara. No, anya ti rumbang. Iso ti mapasamak, ma'am. Okay. No pinagaramidan na iti dakas ni Ivory, sigurado nga at damat dakas nga aramidan nakan ka. Nalabit akasta, ma'am. Aramidan yan ti rumbang. Jakon kayat ti may saripist. Sige. Ladingitak akastoy ti mapasamak ita, akaaldawan ti kalaysam kuma. Sige, ma'am. Maawatan ka. Bye. Saan ka ngagdanag, Ivory? Umayan ti kabsat ko a hepe ti pulisya, kandagi ti kakadwa na a pulis.
Inyawag ko. Umay da ka di tiliwan ti awanan bain, ma'am. Kasanon ti kalaysa ni Ma'am Lara. Kaawatan nga awan maangay akalaysa. Umay dagiti pulis nga awan wangwang tiluganda. Tapno saan ang makalibas ni Conrad. Kuna ti kabsat ko, awanted kanumat gayam. May sa kanu nga smuggler. Sapay ko matamatiliw dagiti pulis ti awanan bain. Mapusasan adi na oras. Tadidan ni namnama nga adda umay a pulis. Umay da ka din, ma'am. Wen, aduda nga umay a nakasibilyan. Tapno saan da ang makadlaw. Awan ti makataray ka dagiti wanted. Patigayam dagiti daduma a dumaray. Kat kakadwa kano ni Conrad nga smuggler. Itatanatiliw amin ng dagiti managdakdakas. Mabalin ka di akaduan na. Tamapan tayo ijay purok tapaw, ma'am. Wen Ivory. Naturad kan nga agawid ijay lugaryo. Wan, ma'am. Kat ipudno ka dagiti dadakkel ko. Ani Conrad agayem ni ama tinangi dadanas kanyak. Kastamot tan ti panang balaag na kanyak. Di da ipagarop. Amapan ka ijay lugaryo anak ka kotse. Tinapatag kanyak ita. Kat maamuan da no asino tinangi dadanas kanyak, ma'am. Sige. Kadwaan ka amapan ijay purokyo. Malungsot met ijay pagbaludan dayjay a Conrad. Ken dagiti kakadwana. Nang runa idi imbagam ijay korte ti inaramid na ken ka. Nung nagbaligi ka na nga na iti anak ni Ivory. Nailako mo kumati bukod mo nga anak. Si kagayam ti ama. Tiyaking pagarop. Ngay tipay aldaw kumati kalaysak ti panakarpuog ko. Sa kapay nagpintas jawbing. Hanggang kabutang nakit din. Tiyan mo nakit managdakdakasak. Dayta ti mula ti inanay ti panunot na. Isa kabutang naka ti bukod mo nga anak. Imbaglakit din tasan ko ilako ti bukod ko nga anak. Bilibak iti kinatibker da di babae. Idi nakitak amagmag na. Nakakaasi ti tsura na iti dalan. Nakatsinelas lang. Ita di kotsen. Adda sumungad ako, Che, aya. Asino nga ta? Urayan tayo ang makasangpet, tapno maamuan tayo no asino. Baba itinagmaneho. Kaslaan eh. Ay, buri anak ko. Pudno ka diti makita. Sika ka di ngagpaiso. Ina, amapupon kayo man. Anak ko. Ina, isugayam da ito ni Ivy. Ti apo ko yun. Nagmano Lola. Ay na, nagpintas nga ubing. Sakruyin ka man na po. Da ito tipod no ama. Tigayam yu tinang idadanas kanyak. Binalaagan nak nga dada kasama pasamak kada kayo kanina. Iso ajak pulos nagsasao. Anya. Ti awanan bain ako rat. Mapantayo iti ayan na. Taagsango kami. Malungsod iti pagbaludan, ama. Saanan akayat ni Ma'am Lara? Awan na angay akalaysa. No di kat natiliw da amin. Agraman dagiti kakadwana. Ay na. Pagawanan na kumanak ko. Diyak mo, agas tagayam tinapasamak. Ama. Ay na, nakapimpintas ti apokok. Ay na, apok. Pagawanan na kuma. Ikarik. Ipatag kayo, iti inam. Ditan papagayam,
tinaggibusan ti seryetaw ita alawas a napauluan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.